Bah ko jak beuet dayah nyoe tadi, lôn kheun ju peue nyang jeuet droe. Man keu malam jeuet, tapi nyoe dah lagèe woe, teuntèe taneuk jak bak kubu ayah, jak bak kubu mak. Ya. Ka jeuet jak-jak, tabalek lom. Ah, nyang ka nyoe keu tabalek lom, tapi meuseu gurèe han geubi izin. Tanyoe tajak. Desya keu gurèe, ya? Desya keu gurèe. Geutanyoe talakèe woe u gampông, taneuk jak bak kubu ayah teuh. Ha, siat, meudua uroe tawoe. Tapi geupeugah lé gurèe han jeuet woe, ka beuet ilèe. Bukak jak bak kubu yah keu keuntrok sipala ngon ka beuet. Ha, nyan i teungku nyang tham nyan peue hukôm na desya keu? Hai, Teungku, desya cit. Pakon desya keu? Ha, han geubi woe teuh, teuingat that keu ayah teuh. Man, meunyo tameudoa inoe dayah, trok dok pahala keu ayah teuh. Trok cit, man, meunyo galak tawoe. Meunyo han geubi, ka keuh tapatéh ju. Ah, nyan nyang beutôi. Nyan na hadih bak Abia, meunyo lagèe nyan ka surah, nyan na hadih bak lôn. Ha. Jadi, hadih jih meuseu teukeudi, ha? Ngon gara-gara lé geutanyoe, ha, man a'ana 'alal maksiat, fahuwa maksiat. Ngon gara-gara tawoe han tareumpok beuet, hana tajak beuet hukôm jih desya. Oh, pakon han tareumpok beuet? Hai gara-gara tawoe. Ngon sabab tawoe han tareumpok beuet. Sehingga, ha, gara-gara han meureumpok beuet desya. Berarti hukôm woe jeuet phon. Tapi ngon gara-gara tawoe han tareumpok ék beuet, sehingga hana jeuet teuhukôm agama, nyan geupeudosa lé Allah. Idong keu hukôm, woe han meureumpok beuet, desya. Meunyo deuh tadeungoe yah teuh geupeugah ideh lam kubu, meunyo deuh tadeungoe mah deuh tadeungoe lam mata manyak teuh. Tapi meunyo tabeuet sabe-sabe deuh tadeungoe. Hai aneuk meutuwah bèk kawoe, meunyo na sayang keu lôn ka beuet ju inan. Na pahala keu lôn, tapi meunyo kawoe u gampông aneuk meutuwah hana ka beuet, hana ka seumayang jamaah. Meunyo kah nyoe aneuk lôn, aneuk ka duek i dayah nan bèk kajak saho. Ilôn jameun teuh kuat beuet saho aneuk kujak. Di manyak-manyak lé lôn teuh luwa beuet ubé ureueng droeneuh, hana woe-woe gampông. Ha, sabab ilôn hana yah peutit lé. Teungoh luwa beuet meuninggai yah lôn. Ha, geupeugah lé gurèe lôn bèk kawoe. Meunyo na sayang keu yah keu bèk kawoe, pakon tanyoe jak beuet na pahala ureueng lam kubu, geupeuphôi adeueb lé Allah Taala, ka keuh kupeudeh. Ibu lôn hai, lôn-lôn salah. Sabab han kubi woe jih. Kiban hukôm tawoe meunyo han tareumpok beuet desya. Desya, ka deungoe buloe, bèk ka murne. Nyoe, nyoe, nyoe. Man nyoe? Nyoe man. Jinoe ka kreueh nyoe tu. Nan cina woe dah. Bom, awai nyoe woe nyoe siuroe nyan. Na pri? Hana bak uroe raya keudua ka, hana pri beuet nyoe ya. Ha, pane na pri beuet, sapa ka pri beuet? Ka uroe raya keudua kan pri beuet ya. Hana pri? Hana pri. Hana pri dia. Hana ibeuet. Inoe dayah nyoe pri beuet maté. Kon, miseu hana taibeuet lagèe uroe Jumat. Uroe Jumat tadi hana beuet. Miseu lagèe nyan, uroe raya keuphon, uroe raya keudua, na kan? Uroe raya phon tatakeubi. Sampai uroe raya keupeuet. Ya. Ha, malam takeubi geulantoe taibeuet. Meunyo ka tawoe gampông, ka hana ada nyang ka. Gadoh tamè-mè bola buatong uroe ka. Na phala dong huköm Allah, kiban huköm mè bola buatong. Peue mè bola buatong? Boh beureutok, boh pui keu gampông droeneuh nyang tayue balon na. Kana peue keu bola bui keu. Peue gampông droeneuh boh pui keu. Nyang kuneng-kuneng. Kuneng, mirah, ijo, ah. Nyang tayue pih tamong angén nyang kumbong ni. Boh tikumbong. Balon. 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 Oh, peue huköm meu'en balon? Aneuk ku lupa, aneuk miet galak meu'en. Aneuk miet galak meu'en. Man, meunyo ka tajak beuet, tawoe tajak meu'en balon. Bisa hana taék beuet. Tajak meu'en balon di gampông nyan desya di. Jih tajak beuet tanyoe keunoe. Galak tameu'en balon di gampông. Lagèe tameu'en bola. Tawoe nan, mau uroe tadong. Hana teumé ék beuet inoe dia. Nyoe huköm jih desya, nyoe kan. Kiban, kiban mala desya geupeugah, padahai na udép surah ki. Peulalée droe bak balon, dimaleng peulalée droe bak judi. Kiban meunurot droeneuh peugah Teungku Mala, dibandeng tawoe tameu'en balon 5 uroe, hana taék beuet, nyan desya. Kan kena surah ki. Teungku Mala, wah, jih meu'en balon. Hana peue-peue, wah. Hana peue-peue. Jih ka peutupat ka puluh. Ada meu'en balon jih. Asai nyang bèk tinggai beuet. Miseue ka tajak u dayah. Mam, kalon tajak u dayah, umu 13. Oh, umu 3 thon baru meu'en balon. Nyan meudot, nyan jeuet. Kiban Teungku Mala. Nyan bak surah kieh kiban. Surah kieh. Ha, bak takieh huköm meu'en balon nyan, geupeugah hareuem. Hai mita meu'en balon lam boh-boh watèe, rugoe watèe. Ha, boh-boh watèe, rugoe watèe. Huköm peurugoe droe peue na desya peue hana? Desya. Desya, na geutuléh lam Quran. Ban. Ayat tu. Ha, nyoe simak. Na ayat. Wal asri innal insana lafi khusrin. Ureueng lalée boh-boh watée hana geupakée keu ibadat nyan rugoe. Makna rugoe tamong nuraka. Ha, khusrin. Wa mal hayatad dunya, wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwa. Ha, permainan dunia, sesungguhnya udeb lam dunia la'ibun, meu'en-meu'en, wa lahwa, dan peunoh deungon keulalaian. Ha, ureueng nyang lalée ngon donya han geureumpok ibadat, singoh uroe kiamat keukai lam nuraka. Nyoe awak droe keudua keuh. Na saboh glah dua keuh? Ha. Nyoe keuneuk ngieng kali nyoe soe juara sa. Ada balek? Teuh Muharram. Soe nyang tukang cok juara keuneuk kalée. Nyan barô kupatéh awak jak beuet. Mang kadang kamoe tok. Hana ilong hana kuat preh bagok. Nyoe keuneuk ngieng awak droe keudua, padum droe awak droe keudua lokal? 22. 22 droe. Nyan 22 droe nyan keuneuk ngieng soe cok juara. Nyang ka teuntée awak kah keuneuk ngieng soe juara sa, soe juara dua. Nyan ata ceuramah, ata pidato. Beuet. Oh, tabeuet. Beuet. Nah, ata nyang teubalée nyan sabab na ujian geuyue kheun kitab Teungku. Ha, geuyue baca kitab di panggong Muharram. Keuneuk ngieng soe juara sa. Meunyoe hana meurumpok juara, nyan berarti awak droe keuh ka kajak peungeut lôn keunoe. Hafai ya biar cung panggung. Na nyang hafai, na nyang buka kitab? Bang, bang, tu hafai. Hah? Bang, tu hafai. Nyang hafai, hafai tu, nyang baca kitab, baca kitab tu. Na lomba pidato, lomba baca kitab. Lomba seulaweuet. Lomba pidato, tu. Na tu, cit teh. Lomba pidato. Ha, cit droe keu lhèe keumala phon, cit teh. Barangkapeue jeuet. Judul peue judul. Ha, maksud meunoe. Kon nyang reuncana keuneuk pidato droe keu judul peue? Kon nyang reuncana nyang galak droe keu peue masalah berbakti kedua orang tua, peue masalah kelebihan ileumèe. Nah, hana baca teks di panggong. Hai, bagi teks apa tu teunggong. Ah, ci teh lé. Idroe keu putra nyang galak ka pidato, nyang biasa ka pidato-pidato di gampông. Ah, masalah peue? Lah, lah, na tahu pidato, ikot cerdas cermat lah. Ah, ikot cerdas cermat, mesti kita ikot lomba pidato, idroe keu nyang galak keu masalah peue keuneuk peugah. Peue masalah seumayang, peue masalah puasa, ataupun masalah jak beuet, peue masalah berbakti kedua orang tua, masalah peue galak keu? Berbakti kepada orang tua. Ha, ci surah. Meuci pidato. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hana ci dah ci peugah. Nyoe kuteh nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, ya, Kim. Ya, Kim. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya, rabbil alamin, wa bihi nasta'in وعلى أمور الدنيا والدين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Pertama-tama, di awal langkah yang paling utama, mari kita sama-sama memuja di atas kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Bagaimana dengan Allah Taala yang telah menjadikan langit tujuh lapis dan bumi tujuh lapis. Dan penghormatan saya kepada Abiya selaku pimpinan Dayah Nauhul Budi dan kepada seluruh teungku-teungku dan umi-umi yang telah mengajari saya sampai sekarang. Dan tidak lama saya perpanjangkan mukadimah, langsung saya masuki dalam acara pidato saya yang berjudul Berbakti kepada Orang Tua. Ya. Ka. Nyan ka lheueh mukadimah. Até ka tameuli pidato kiban takheun. Teungku-teungku sekalian. Teungku. Teungku-teungku banmandum, ya, meunan. Teungku-teungku banmandum. Ha, tanyoe nyang na mak teumantong nyang na ayah teukiban, nya, jipeugah ju. Teungku-teungku, tanyoe nyang na mak, nyang na ayah. Ya, ya. Bu geutanyoe beubakti keu ureueng chik. Peue nyang geupeugah geupatéh, meusé tajak beuet tajak, bèk tabantah, meunyo tabantah jeuet keu aneuk durhaka. Hadirin rahimakumullah. Hai. Bang Puanda lakèe tripod dah. Ha, tu. Berapa kah yang ya? Bu tatem peue nyang geuyue lé mak ataupun lé ayah até ho nyang geuyue jak bu tatem. Tapi meunyo geuyue jak bèk beuet bak buet brok. Meunyo geuyue jak bak buet brok. Bèk tem. Toh contoh. Iya. Tayue jak tayue hana péng keu jeuet keu aneuk tuha. Juat tuha boh amplam gob. Oke, masuk ke tes ho. Yang betul. Geujak cue boh amplam gob. Yue jak cue boh amplam gob ataupun jak cue péng gob. Nan geuyue mita bak tanyoe. Gobnyan mangat that pajoh-pajoh tok. Padahai gobnyan nyang lheueh mita geutanyoe, tapi tanyoe nyang geuyue nyan bèk tatem, meusé tatem cit bèk sampai tapeubuet lagan, tamita, nanti tamita seudeukah, tajak bak terminal, tajak bak lampu merah. Tajak mita seudeukah. Nyan jeuet meunan? Nyan jeuet asai bu tatem, meunyoe geuyue cue-cue bèk tatem. Buet nyan han pi lé Allah Taala. Kiban lom? Tahan lom. Geutanyoe bu tapeuteup nyang geuyue masa tanyoe. Ya, ni. Amulang deh. Bèk dilai-dilai that. Bèk tapuboh watèe 'oh geuyue lé mak. Batang ni, ni batang wai. Meusé that deungon HP meunyoe geuyue piôh. Tapiôh deh, bèk tabantah, bèk takheun. Mak, siat teuk nyan, siat teuk ka peuduek-duek jang hana piôh-piôh. Neuham mak meusé na geubloe nyang peue bak tanyoe. Hana peue, hana peue. Hana peue. Hana musu. Hana musu. Hana musu. Hana musu. Wah, ayo. Mi teh han kon mi musu. Pura-pura na mi, tapi kon mi. Man Muharram na lé ureueng. Até Muharram? Tangi nyang ilèe. Hana. Sidroe keu peureulèe bubèk na ureueng. Aneh ureueng. Bèk le that ureueng. Ha, tapeugah bak ureueng bèk le that. Ha. Ka lanjut ju. Nyan geuti-geuti geupeugah lé mak teuh. Hai nyak bèk lé kamé HP, nyan kiban tapeureumeun. Hai takheun, gak mak inoe keu kubah. Meuhan meusé 'oh geuyue lé mak geujak bloe ata mak, campli, bawang. 'Oh geuyue lé mak teuh, bu tatem meusé dak, bèk han tatem, bèk tabantah, payah tapatéh. Meusé geuyue lé mak teuh meunyo tanyoe na sifeuet gèt, ban geuyue lé mak teuh tajak aju. Geukheun, meusé ban geukheun, meugeuyue bloe tan ka takheun lé tanyoe. Meusé geukheun lé mak teuh. Ha. Pane tu hana mi, baru. Haya, haya, keunoe kajak lé. Meunyo ureueng na gak geupike ju peue nyang geuyue geuteupeue. Tapi meunyo ureueng brok geubantah. Meulah geukheun, Hai kujak lôn wak duek ideh lé saat na ngon ku ipreh. Padahai hana ngon teuh ya ipreh. Teuh ka tapeungeuet mak teuh lom ka na desya lom. Oh, ka desya teuh lom. Ka abéh. Gohlom lah. Hana teupeue lé. Oh, ci peugah nyang pum-pum dah. Huköm lôn peugah ngon Keumala. Huköm. Huköm taát keu ureueng chik. Huköm patéh mak, patéh yah, nyang kiban huköm? Sunat peue wajéb? Wajéb. Wajéb. Ha. Meunyo hana tapatéh mak teuh? Meunyo hana tapatéh mak. Meunyo tapatéh mak teuh na geubi pahala. Meunyo hana tapatéh mak geubi desya. Tapi, meunyo geuyue bak buet maksiat, bak buet desya na geuyue patéh. Kong lari. Hareuem. Ya. Hareuem. Ha? Hareuem. Ha, hareuem patéh, hana patéh. Ha. Habéh ya? Ingat lé. Belum lé. Óh lheueh nyan peusan beu. Peusan keu ureueng dayah keu keungon meuseu cuntoh. Nyoe tanyoe bandum nyang ka trok dayah Rohul Mudi, hai teungku-teungku ngon-ngon lôn. Nyang na mantong mak neuh, nyang na mantong ayah neuh. Beuneuseumatéh, beuneujak beuet. Ha, ilôn hana lé ayah lôn. Nyoe lôn jak beuet. Cit adak lôn aneuk yatim, kareuna kiban, ya, jipeugah. Meunyoe keu mak, meunyoe keu ngon geutanyoe nyang na mak, nyang na ayah, teumantong geuyue jak beuet. Pura-pura na ureueng ikeue, nyan kiban tapeugah. Ha, contoh. Pesan untuk kawan-kawan. Jadi kesimpulan lôn bak pidato nyoe, tanyoe, meuseu ngon lôn nyang na mak na ayah mantong bu tapatéh peugah lé mak. Lagèe lôn hana lé yah ku hana soe lé, hana soe lé peugah. Nyang na mak ku tok. Tapi sayang ku cit keu mak. Jadi tanyoe nyang na mak na ayah teuh mantong bu tasayang, bèk taseuôt-seuôt mak teuh. Beungèh até mak teuh tanyoe durhaka jeuet keu aneuk durhaka lagèe maleng kundang. Oh, lagèe maleng kundang. Lheueh nyan lom. Geutanyoe nyang na mak na ayah teuh, harôh tabeubakti, nyak bèk jeuet keu aneuk teumurka. Meunyoe tanyoe han tapatéh haba mak teuh, han tapatéh haba ayah, nyan jeuet keu aneuk teumurka, hana buet sapeue. Meunyeusal deungon ureueng han jeuet keu aneuk nyang saleh, tapi meunyoe tanyoe tapatéh haba mak teuh, singoh mak ban geu-eu tanyoe seumatéh geumeudoa ngon beureukat doa ma tanyoe teukabuat sampoe jeuet keu ureueng sukses nyan gara-gara doa mak teuh. Jadi, ka sép, noe lé, akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka hulu. Kami. Alamat. Irau keu pura judul bulu. Tu berbakti orang tua. Berbakti ke orang tua ti. Deh, gampông kong ka ceramah berbakti pada orang tua. Ci ceramah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarana bisyukri walidaini ihsani ilaihima wa hasana alal tibtighani. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Buat langkah yang pertama, marilah sama-sama kita akan memuja dan memuja Allah Subhanahu wa Taala, yang mana oleh Allah nyang ka lheueh geujok keu tanyoe sehat badan, waras pikiran, sehingga kita dapat berkumpul nyang Muharram-Muharram berbahagia nyoe. Takzim kehormatan saya kepada pimpinan dayah Rauhul Mudi Al-Aziziyah, Abiya Jeunieb, Teungku Muhammad Yusuf M. Nasir, nyang pertama ulôn peugah, pada wahai teungku-teungku nyang lôn sayangi, nyang lôn bangai adalah teungku-teungku nyang na di sinoe. Selawat bernadakan salam kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan tanyoe lam udeb teuh beuna taseulaweuet sigoe dua goe, lhèe goe, peuet goe, limong goe, atawa 1000 goe. Seulaweuet bernadakan salam kepada Baginda, beuna taseulaweuet, seulaweuet Sallallahu ala Muhammad. Nyang meunan pih jeuet. Walaupun irama-irama laén, walaupun seulaweuet-seulaweuet laén, atau beuna taseulaweuet keu Baginda nyang besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka sép meunoe keuh mukadimah dari ulôn tuan, sekarang ulôn tuan nak bi cerahan nyang tak menghormati ibu. Haji Halim menunjukkan begini kalian yang tak menghormati ibu. Wahai kalian yang tak menghormati ibu, yang menyepelekan ibu, yang rendahkan ibu, malam ni lihat. Tidak ada tausiah, tidak ada ceramah. Tampil langsung dibuat. Begini cara sayang kepada ibu. Banyak orang yang tak bersayang kepada ibu. Dulu dia gendong ke Palembang, ke Mekah, balik lagi, belum tentu dapat 1 rupiah untuk melahirkan engkau. Kamu pikir enak itu melahirkan engkau? Ada satu anak berminta uang dengan emaknya. "Mak, kasih uang mak 10.000, nak beli jajan untuk buka puasa." "Tunggu dulu ya nak, aku ambil dulu." Kalau emak, kalau anak, meunyoe mak lakèe bak aneuk kiban, "Nak, kasih uang 10.000 untuk buka puasa." "Tunggu dulu ya mak, aku tanya istriku dulu." Apa tanya istriku dulu? Zaman dia melahirkan kau, dari 9 bulan 10 hari kau menumpang di perutnya, tidak kau keluar-keluar. Sampai dia tidak puasa 30 hari, dia mengganti qada. Tahun pertama tidak akan puasa 30 hari, saat menyusulkan tahun yang kedua tidak puasa, 30 hari yang tak puasa, saat menyusulkan tahun ketiga 30 hari dia tak puasa. Macam mana kalau kita tidak berbakti kepada orang tua? Nyoe ka ramé nyang na kuteumé nyang hana meuhormati ibu. Watèe geuhôi, "Nyak, ka sép nyak kamé HP kajak beuet. Preh lé mak upabeh rengket lé nyoe." Nyan jeuet lagèe nyan. Pane jeuet lagèe nyan. Nyan lagèe tabantah mak teuh. Na lom ulôn peugah watèe geuhôi mak, "Mak, mak, neubi péng mak 2.000." "Hana péng nyak, gohlom lôn cok bak ayah teuh." Ma neujok péng, sampai taranggong 2.000 péng sampai taranggong. Tatem meulengket bak keudè demi nyang tak menghormati ibu. Na ilakèe péng iseuôt mak, nyang hana neubi, yok pok mua neukeudeh. Peue hana neubi péng 2.000 kriet neukeulong. Hana nyak péng, 2.000 tanyoe meungkot gohlom lôn bloe. Peue hana neubloe, leubeh neubloe neupeugah hana, neuseumeungeut. Hana hai nyak hai, neupreh ilèe. Peue hana na, ya peue mua neu. Nyan, meunyoe sakét até mak teuh, geukheun kah jeuet keu bui. Meunyoe ék até, biet sang jeuet keu bui. Makanya, bèk digadoh tapeuhék mak teuh, tapeujra mak teuh, gadoh tapeucila mak teuh. Mam nyang geuyue mak teuh. Neuk, jak com plam gob dua boh. Nyan tatem peubèk. Mé tatem. Ka keu desya teuh. Desya mak-mak teuh. Aneuk-aneuk desya, keupeue jak tem aneuk. Ka tuha mantong bangai. Nyan 2012 ka. Na lom, lam lôn teumé, nyang tak menghormati ibu, na sidroe aneuk miet ijak bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, izinkan aku mati syahid, karena orang yang mati syahid itu tidak akan merasakan sakratul maut illa kal qarh, seperti cupitan pada tangan. Izinkan aku mati syahid, karena orang yang mati syahid itu tidak akan merasakan azab kubur. Izinkan aku mati syahid, karena orang yang mati syahid itu tidak akan merasakan hisab, langsung masuk syurga." Nabi bertanya, "Alaka min ummin, ibumu masih hidup? Ibumu ada di rumah?" "Ya, ada." "Idhhab fatamal jannah, urus tapak kakinya, akan kau dapat syurga di sana. Tak perlu kau mati syahid, urus tapak kakinya, akan kau dapat syurga di sana." Kalau kau urus Tapak akan kau dapat syurga. Kalau kamu urus badannya, kepalanya, pasti kau dapat syurga di sana. Nyoe putra lom dan peugah masalah mak ngon yah. Nyoe kesimpulan lôn bacut-bacut, wahai Belum. Kalau habis. Kalau habis. Belum simak pidato kah. Oh, kalau habis, habis, boleh je habis. Sidroe keu kapeugah droe keu lé. Ha, nyoe droe-droe deungon lôn nyang na inoe dayah Rohul Mudi. Nyang ka geuintat keunoe tanyoe macam-macam model tu. Na model lagèe nyoe, na model lagèe nyoe, na model lagèe jih. Na model lagèe Teungku Keumala, na lagèe model lôn. Ha. Beutôi lagèe biasa peugah model lôn. Phon jak model klik. Model Teungku Keumala, model phon jak. Lagèe biasa, tapi na cit mo waga-waga. Beutôi, klik cit. Na, nyang Melayu na klik. Kan? Bunoe teupeu na klik. Ka, hantan. Malam nyoe ka lheueh klik. Belum. Belum. Inahan klik. Bèk klik malam nyoe, na bèk klik. Droeneuh nyoe Teungku Buloh neubi wasiet lé keu pemirsa hai keu hadirin. Nyoe pura-pura nyoe that jai ureueng ngon teuh Muharram tu teuka peunoh ho. Jadi neupeugah, nyoe tanyoe inoe dayah nyoe. Lagèe nyang ka neungieng lé droeneuh pakriban. Na ureueng lagèe nyoe, na ureueng lagèe nyoe, nyoe tacok contoh nyang gèt-gèt. Ha, tanyoe nyang mantong na mak, nyang mantong na ayah, hai syedara meutuwah beuneupeutih. Nyoe lagèe-lagèe kamoe nyoe, nyang ladôm hana lé mak, nyang ladôm hana lé ayah, nyang ladôm hana mak hana ayah, nyang ladôm na ma na ayah tapi hana mupat ma hana mupat ayah. Nyan, kiban geutanyoe. Ha, hai syedara-syedara meutuwah ka meusapat dikeunoe. Beulagèe saboh ma, beulagèe saboh yah. Bèk tameupeuki-peuki. Ha, ci peugah lé wasiet beu. Man nyoe meuseu ka tapeugah lagèe nyoe, beuneupatéh, wahai syedara-syedara lôn, wahai abang-abang lôn, wahai adék-adék lôn, bapak ibu yang akan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang lôn peugah nyoe adalah mak deungon yah hinoe meuhana taturi mak, hana taturi yah, meuseu bebe teuh geuboh deuh. Bebe 3 thon umu geuboh. Hana taturi droe, hana taturi yah, hana taturi mak, di putra nyang na tapajoh. Bang ka tajak keunoe u dayah nyoe, nyang teuh mak deuh. Mak bunda, ayah di Abia. Nyan ayah rohani. Nyan beuneupatéh nyan, wahai syedara-syedara lôn, wahai abang-abang lôn, beuneupatéh nyan bacut. Sabab nyan peureulèe-peureulèe that-that. Udép nyoe, tanyoe peureulèe keu ileumèe, kon peureulèe keu HP, kon peureulèe keu ngon, kon peureulèe keu maksiat. Ka lheueh geupeugah lé Abia watèe hinan nyan, donya nyan kon musoh ngon Allah. Dari phon geupeugöt ka musoh ngon Allah. Kiban geukheun lé Allah, "Nyoe lôn ka lôn peugöt droe keu donya, tapi lôn teutap musoh ngon droe." Kon ka lheueh geupeugah lé Abia. Watèe beuet ureueng nyan, nyan meuhana ka ék, nyan ka gawat. Hana nyoe. Nyan tanyoe meuseu na beuet-beuet meugreb-meugreb beuna taék. Nyoe, peue deungoe lôn meuseu tajak dayah Rahul Mudi nyoe. Tateubiet ayah hana lé, tateubiet luwa geureubang. Geusiksa ju. Meuseu tateubiet, nyoe hana tateubiet lam geureubang, hinoe sabe-sabe taduek lam dayah, walaupun hana taék beuet sakét teuh, nyan phui geuazeueb. Lôn deungoe-deungoe. Meunyoe tateubiet lam luwa geureubang, meuseu lagèe tajak u Basi, lagèe tajak u Keudè, nyan rhot ju azeueb ateueh ayah. Nyoe. Nyoe Teungku Keumala. Ya. Geupeugah lé Teungku Buloh, meuseu tanyoe hana taék beuet. Tawék-wék keudroe teuh tateubiet hana talakèe izin. Nyan geuazeueb yah dalam kubu. Nyoe meunan. Pakon nyoe? Desya teuka. Pakon desya? Melanggar. Melanggar peraturan. Ha, kan? Ha, melanggar ngon Allah Taala. Hai hana taék beuet. Allah Taala geujak beuet geutanyoe. Nabi geujak beuet geutanyoe. Ha, meunyoe teukeudi tateubiet kan desya teuh. Ha, teuma meunyoe lagèe awak nyang jak-jak u laôt hana ilakèe idin nyang kiban? Nyan, maka desya hana ilakèe idin, meunyoe maté inan teu. Lagèe droen peugah ya. Lôn nyan jinoe ka geupeugah biang na lé lôn jak. Ah, oh, berarti droeneuh harôh siap si uroe nyan. Oh, watèe hana lôn teupeue. Hana lôn teupeue. Nyoe na jak mantong? Hana lé nyoe. Hanya di na soe. Makanya watèe tajak keunoe u dayah bèk tateubiet keudè, mak tanyoe i rumoh cula calo geumita péng geujak u blang, jak u blang rhot keunoe, geurup le keunoe, hanjeuet meugeujak pih, ban geuék blang, ka payah urot lom bak gob, ka teubiet sen lom. Ka geujok keu tanyoe lom, ka teubiet sen lom. Ka geujok keu abang lom, ka teubiet sen lom. Kiban cara? Geujok péng miseue gata upah mak tanyoe 200. Sibuleuen 200. Geujok keu aneuk beuet, keu tanyoe miseue geujok 100. 100 teuk tinggai keudroe geuh. Geujok keu abang, bloe-bloe rukok, bloe-bloe nyoe, bloe-bloe jéh, hana teupeue piasan pih bloe, ka 50 ribèe. 50 ribèe teuk geubloe eungkôt. Geubloe nyoe, geubloe jéh. Ék sép man, cula calo geumita péng. Tanyoe geujok péng 100 nyan, kon tajak bloe-bloe untuk ék taék beuet tanyoe, miseue tapajoh makanan. Meunyoe tanyoe pajoh makanan, ék taék beuet. Ban tabloe ék tapajoh makanan nyan, ék beuet nyan ka meurumpok pahala. Ma miseue geujok péng i mak teuh 100 ribèe, tajak keudè, tabloe nyoe, tabloe jéh, tabloe piasan nyoe, tabloe piasan jéh. Meutateupeue piasan dan tabloe nyan ka desya izin dan meunyoe mupok dinan soe ka lheueh geupeugah lé Teungku Said. Meunyoe tanyoe hana talakèe izin bak gurèe-gurèe tateubiet u keudè, maka meunyoe awak droe ka mupok, meunyoe awak droe ka hanyot lé laôt, maka awak lôn hana jak eu. Keujeuet kareuna hana izin. Meunyoe na izin, meusigohlom mupok ka kujak. Ha, meunan geupeugah. Ha. Nyan, miseue tanyoe na izin tajak, sang insya Allah seulamat. Meunyoe hana izin, nyan seulamat-seulamat na. Wallahu a'lam. Ha. Oh, nyan ka peugah bak awak nyoe. Kana aneuk yatim laén di inoe. Nyoe awak droe nyang ka kaya beuet keunoe. Nyoe tanyoe-tanyoe nyang ka tabeuet keunoe. Nyang tapajoh bu bak dapu umum. Nyan breueh pané. Tapajoh eungkôt. Eungkôt nyan pané. Péng jajan, péng jajan nyan pané. Ha. Nya. Cocok tanyoe talanggar peuraturan inoe dayah nyoe. Ha, peue hana sayang tanyoe keu ureueng nyang ka geumita péng geubantu tanyoe. Meulapéh-lapéh desya teuh hai syedara meutuwah. Hai syedara meutuwah, nyoe lôn neuk peugah saboh teuk, nyang yatim, nyang piatu, nyang hana lé mak, nyang hana lé yah. Nyoe Abiya geumita péng untuk tanyoe aneuk yatim pajoh bu bak dapu umum. Breueh inan tacok. Kuah inan tacok, eungkôt inan tacok. Ji kira-kira, ka lheueh geupeugah lé Abiya, sibuleuen abéh péng geuh 125 juta. Nyan, nyang ka kiban geumita péng Abiya. Geujok keu tanyoe aneuk-aneuk yatim. Meunyoe tapeubatat droeneuh, kiban lé. Hana sayang awak droeneuh, meuteumé éh tan Abiya gara-gara geujak keunoe, geujak keudeh, geuwét keunoe, geuwét keudeh, ka mita péng keu tanyoe. Wahai syedara-syedara, tanyoe beuseumatéh dalam dayah nyoe, walaupun dayah nyoe ubeuet, walaupun dayah nyoe rayeuk, nyang seukeudar ala kadar, maka tanyoe beuseumatéh dalam dayah, walaupun dayah nyoe dayah laén, beuseumatéh teuh. Cula calo geujak mita péng, meugeuéh hana geuteumé, gara-gara geumita péng keu aneuk yatim. Rasulullah geuyue sayang keu aneuk yatim. Maka tanyoe beutasayang cit keu aneuk yatim. Teumasok keudroe. Droeneuh yatim bukon? Nyoe lôn aneuk yatim. Meunyoe ureueng aneuk yatim iplueng dayah nyoe kiban? Kiban huköm lagèe tapoh mak cit tu lah. Lagèe tapoh mak. Ha, kon nyan lé ipeuabéh breueh lôn, lé ipeuabéh ié lôn, ipeuabéh dumpeue-dumpeue. Dudoe hana item jak beuet lé. Nyan pakriban, na payah bayeue? Nyan. Ha? Nyan item bayeue. Beupak neupo nyang keujeuet. Abiya geumita péng, cula calo geuh. Hana geuteumé éh pih geujak mita péng keu tanyoe. Tanyoe brong keunoe, brong keudeh, borong keunoe, borong keudeh. Abiya, bri péng meuribèe lôn, ka bri péng lôn, jak bloe kantin. Borong keunoe, borong keudeh lôn, meulakèe péng lôn. Abiya geujok, geujok, geujok. Sampoe ban ka 2 buleuen hinoe taduek. Ka jak woe gampông, kiban cara nyan? Hék, payah bayeue nyan. Droeneuh? Ilôn nyan hana, keu nyan hana nyan. Hana peue, wajéb peugah beutôi. Nyan lôn nyan nyang mo-mo nyan, alah, kiban lôn peugah. Yue bayeue biya nyan. Yue kuet tanoh nyang ka lheueh lôn bileueng, yue kuet ié nyang ka lheueh lôn tueng yue seumayang. Geuyue kot bata nyang ka lheueh lôn gidong, geuyue kot putra nyang lôn mat inoe, geuyue kreh mandum, geuyue pasoe nyang peulok kuah, geuyue puwoe gampông. Taduek ateueh balée, nyan balée-balée nyang geuyue puwoe gampông. Kiban cara ka keuh lôn uroe nyan lah geulakée lheueh lé Abiya jén, ka teubiet. Oh. Ka ék lôn dong inoe. Insya Allah, ka ék lôn dong. Aneuk murid droe keuh ho ka? Lôn. Ka keunan aneuk murid keuh nyang kujok ka? Ho ka aneuk murid keuh? Soe-soe aneuk murid droe keuh nyan? Hom, hana hantom lé. Kiban hantom lé dah. Padum droe keuh aneuk murid nyan? Boleh. Banda. Soe-soe? Ya. Banda. Banda terminal. Banda terminal. Oh, Banda nyan. Oh, Banda nyan. Aulia. Andi, Denny. Soe lom? Idipa. Ah, Idipa. I Cina. Cina. Ah, na ka peurunoe ma nyan? Nah, hantom nyan, kalau peugah tak ék beuet dak. Ta meurunoe kunut dikheun. Alah, ék beuet lôn peugah Abang Dani bos peugah lé Abiya. Abang Dani bos, Pak? Jadi, meunyo iyue lé Abang Dani, tem? Tem. Ah, berarti tak hôi Abang Dani tu. Ah. Payah tapeurunoe tanyoe ngon nyan. Kon peugah, jak tameurunoe-meurunoe kitab, meurunoe kunut. Tameurunoe-meurunoe ayat seumayang. Ikheun mandum, alah, ai lôn geuikot Abang Dani ni. Aku, lôn kuat mulang droe. Nyoe malam singoh pakat Abang Dani, ya Abang Dani, ya, ya. Droeneuh na tugaih, awaknyan hana imulang, jak seutôt lé. Jak mulang. Ha. Jak keunoe Andi. Jak. Ha, jak keunoe lé Andi. Mula. Cuma tengok tak kau. Pinjam. Pinjam. Oh, ha. Ni na Abu Kumala leumo dah. Leumo dah. Dah tengok dah. Dengan betul-betul pada kemana dah aja Abu Kumala. Droeneuh Teungku Kumala jeuet neuka sidak. Jeuet di teuboh. Ha. Jeuet neuh. Até ideh bak dayah gampông ka sidak peue biasa neukheun? Nah, nah, ka tanya, hana pengalaman. Hana pengalaman? Hana pengalaman. Ya, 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 ya. Hana pengalaman keunoe rot, kan? Ha. Meunyoe meuseulaweuet na pengalaman? Kureueng cit ya. Kureueng. Kureueng. Berarti nyang le pengalaman droeneuh? Surah kitab. Surah kitab. Jadi, droe keuh ka jeuet keu pidato? Karab. Ci tes sigoe. Ci duek inoe bak teungoh. Ha. Nyoe, pidato barang kapeue. Teungoh Abiya tes ngat taikot acara Muharram nyoe. Ci duek. Duek. Duek na yu. Ha? Barang kapeue jeuet. Ha, peue masalah kelebihan ileumèe, masalah jak beuet. Masalah peue keuneuk peugah? Ha, peue? Droe ngon Kumala lé pidato saboh treuk jeuet. Kelebihan jak mita ileumèe. Jeuet neuh. Ha? Kiban? Jeuet neuh kah? Oh, hanjeuet nak peungeut Abiya. Ha, droe keu buluh ka abéh? Ka. Ha. Ha, ci tes bak Kumala lé sigoe rôn treuk. Ha, kelebihan nyang mita ileumèe neupeugah Kumala bupah that. Ha, ngat tapeuék hai. Ha, ngat tapeuék bak media kan ngat jak beuet ureueng tu. Ha, neupeugah ju kan. Hai ho neuh. Meunoe lagèe nyoe. Nyoe tanyoe hai umat Nabi Muhammad, beuna tajak beuet mandum. Ha, meunyoe hana tajak beuet akan keujadian lagèe nyoe. Meunyoe tajak beuet, meunoe geubri balasan lé Allah Taala. Ha, karena ileumèe nyoe cukup penting, nyang mudah-mudahan nyan lah. Ci tes sigoe, beuhayeue. Abiya neudeungoe. Lagèe seumangat droeneuh nak beuet. Droeneuh kiban pakon nak beuet keunoe. Ha, oi lôn kuak beuet keunoe hawa lôn keu maleng. Kiban cara tanyoe ngon maleng. Nyan meunan neupeugah. Peue taéh-éh nyoe. Ha, peue tapreh-preh kulam reunang. Ha, peue preh-preh lheueh waterboom. Peue ngon maén-maén bola. Ha, ci peugah. Ha, assalamualaikum ju ilèe. Ha, nyoe teungoh biasa nyoe, lusa ka tapeudong panggong. Inan, inan idong panggong, inoe ureueng meuribai. Ha, ci. Ka droeneuh nyan, droeneuh beuna peugah. Neujeuet pidato pih bèk ramé that ureueng kan? Ya kan? Lôn hana toe pidato. Hana toe pidato. Nyang keu nyoe teungoh teuntèe. Ha, droeneuh peugah lagèe na surah kitab. Ha, lagèe na surah kitab ngon Bang Hasbi bunoe. Droeneuh peugah bèk ramé that ureueng di droeneuh pidato kan? Di droeneuh baca kitab kan? Tamusom tu. Ha, tayue musom ureueng nyan. Ha, ka mulai ju ka teulat that ka puasa tak ih nyoe. Ka puasa hana deungoe, udah. Nyan tu. 10 minit dah. Tentang kelebihan jak mita ileumèe, ci peugah. Meunyoe tanyoe tamita ileumèe, peue beunallah Allah nyang meunan. Salam. Inoe ka jeuet dai. Assalamualaikum warahmatullahi. Beugagah, meunoe teuduek hai. Assalamualaikum warahmatullah. Beugagah. Ha, ci. Droeneuh geulantoe Abu Kumala, Allahummaghfir lahu. Nan deungoe-deungoe Abu Kumala jameun kah? Tahu, Abu Kumala. Di gobnyan gak beuet bak Abuya Muda Wali. Ha, ngon Abon Samalanga. Ha, aneuk murid Abuya kok brat malem neu. Neupeudong dayah ipai Medan. Geupeutamong Islam meuribèe droe ureueng. Ha, Abu Syihabuddin Kumala. Droe Kumala gampông neu kah? Abu Syihabuddin. Abu Syihabuddin Kumala. Peue gampông? Toe-toe gampông droeneuh. Tapi hana lé nyang ka meuninggai ka jipeuet treb ka. Teungku Syihabuddin nah. Kon Teungku Syarifuddin. Ka tuha ni. Ha, ya, boleh. Ha, biar peuleumah. Ci pidato jinoe peuleumah na. Pidato je lah. Ha, tentang kelebihan ileumèe. Ka, assalamualaikum. Lom biar kurang jih, oh. Siapa? Hana tahu doa lôn pidato, hana tahu pidato lôn i gampông, ya. Cuba ambil surah kitab. Surah kitab ju. Surah kitab ju. Kelebihan ileumèe. Orang ju nak surah kitab, dah tulung ko ji. Cik dah. Lôn nyoe meulah. Huköm klik. Na ureueng geuklik lakèe mainan. Tapi geutem jak beuet. Na ureueng geuklik jak beuet. Tapi hana geulakèe mainan. Nyan kiban huköm? Gatai. Nyan, nampak hai? Nyoe ureueng nan turi. Hana kah? Ngon Abia pih hana Abia turi, hantom meurumpok ngon Abia. Dua goe na meurumpok ngon Abia. Watèe geujak u Dayah Mudi dari Medan nak saweue aneuk u Dayah Mudi. Na meurumpok ngon Abia, Abia ngieng watèe nyan, mantong manyak Abia, tapi na Abia kalon. Jadi, Kadang mu lahé lôn gohlom ka meuninggai. Oh, nyang keu gohlom lahé ka, gohlom lahé tanyoe ka meuninggai. Ha, ipeudeh meuninggai kuburan di Medan. Nyoe droeneuh geulantoe Abu Keumala ukeue. Bereh? Bereh? Ha? Ha? Bereh? Kiban teuma? Na jadi masalah jak beuet. Keulebihan ileumèe. Kiban Abia peugah ureueng nyang droeneuh jak beuet keunoe hai. Até uroe meurumpok phon, kiban Abia peugah. Hai, tanyoe meunyo tajak beuet. Ha, teungoh até rayeuk teuh jeuet keu ureueng malém. Watèe jeuet keu ureueng malém, hanya meunyo jimot na tamulang. Até jeuet keu ureueng malém, di tanyoe geubri keumudahan lé Allah. Nyan meunan. Ha, nyan keubeuna jipeugah jih. Lagèe na naseuhat awaknyan ureueng nyan. Lôn jak beuet phon dan peugah lé Abuya, hidayah meunyo tanyoe na tamulang jeuet keu buet teuh, jeuet keu teungku. Na dah bimoe, meunyo bimoe peugah peusok rok. Oh. Meunyo moe peusok rok. Ha. Pakon? Saboh moe lagèe ureueng inong peugah. Ureueng peusok rok, peusok jilbab-jilbab, boh lip. Na uga leubeh. Meusé tanyoe taduek inoe tamulang sampai patéh haba Teungku, tanyoe akan jeuet keu ulama, kan. Amin. Amin. Amin, ya Rabbal Alamin. Di kamoe meudoa droen beujeuet keu ureueng malém, beujeuet keu ulama. Ha, kiban geupeugah lé mak droen até gak saweue? Nyang geupeugah lé mak droen bak droen. Ha, hai aneuk meutuwah, kiban geupeugah? Hai aneuk meutuwah, geupeugah, yuk jak beuet bu malém, geupeugah bu jeuet keu lampu ayah lam kubu. Bu jeuet keu lampu ayah lam kubu, masya Allah. Ha, laén peue geupeugah lé mak lom? Na deungoe rayeuk meusé mak mantong na umu bu ék peubangga mak. Meunyo mak panyang-panyang umu, beu ék peubuet mak. Oh, beu ék peubangga mak. Meunyo mak ka hana lé, bu jeuet keu lampu dalam kuburan. Ha. Oh, lé nyan keu adék kiban? Meunyo hana lé mak adék, peuseunang jok péng, hana péng. Na péng. Ha, meunyo teukeudi ka malém teuh péng nyan meulimpah jai. Ha? Ha, bu malém ilée. Sabab meunyo hana malém teuh, ha, nyan hana geubi péng lé Allah Taala, gadoh tabloe marcon, keupeue péng. Ha, tapi teuka malém kan ka teuho mé. Ha, tapeudong dah, tapeugöt dayah, tabantu ureueng, tapeugöt seumeujid. Ha, kan kana faedah ke? Nyan gara-gara na ileumèe. Droen keu buloh kiban geupeusan lé mak nyan ureueng nyan? Geupeugah, nyoe meunyo na panyang umu droeneuh, nyoe panyang umu lôn. Hana pi. Ha, mat dah. Geupeugah lé mak lôn, nyoe neuk watèe ka malém barô jeuet kawoe. Man, watèe ka malém, meuseu lôn hana lé, nyan beujeuet keu peungeuh até lôn. Beujeuet lôn preh droe keu bak syeuruga. Bak pintoe syeuruga. Amin. Beugöt geupeugah lam dayah nyoe bèk batat-batat. Peugah, meunyoe batat-batat, susah mak i rumoh, peugah. Nyoe ban ka malém, beujeuet keu peungeuh lam kubu ayah, peugah. Jeuet, peugah mak. Nyan jak woe ju. Nyan geupeusan. Na geupeugah bèk ka klik-klik. Na, nyoe bèk lé klik-klik lé nyoe. Siat lôn saweue. Lusa lôn saweue lom, lusa lôn saweue lom. Jak saweue na. Jak saweue na. Geupeugah tok mangat lôn ék lôn hidayah. Mah na pu. Nyoe na ka saweue lom. Hana lé, ndeuk mak meugah kèe saweue lom. Ha, hana payah iwak saweue. Ha, tanyoe teuga saweue, saweue nyan susah teuh. Roh tadai gampông kiban ka. Ha, 'oh até hana geupeugah. Ha, tantang sulet mak teuh. Ha, bèk gak saweue, peue gak saweue. Ilôn 7 thon ku abeuet meusigoe hana gak saweue. Ha, nyoe awak droe keuh kajak beuet keunoe bak lôn. U dayah Ruhul Mudi. Berarti awak droe keuh payah beuet lagèe lôn jak beuet. Meunyo teukeudi kajak beuet keunoe hana ka ikot lagèe lôn jak beuet, nyan hana jeuet keu beuet. Man awak nyoe dum aweh woe-woe du. Hana lé. Ureueng woe-woe nyan, idroe ka rencana beulagèe awak nyan? Hana. Ha, beutôi. Nyan awak nyang ka woe-woe nyan, nyan si ubat kuboh. Kalau tapeugah nyan ubat kuboh, ubat gatai, ubat cabok, ha, ubat rabuak. Ha, meunan droe awak nyan. Na ilakèe idin bak droeneuh Abia watèe awak nyan. Mana na ilakèe idin meureumpok ngon jeuet? Na ka kalon, padum droe ureueng nyang teujeuet meureumpok ngon lôn inoe, na ka ngieng? Awak droe nyang na beuhe-beuhe meureumpok ngon lôn ka? Nyang laén pai. Bai ngieng lôn pat kuduek, ho droe iwen ni. Pakon salah hai. Na ka kalon malam nyan tadheuet awak rayeuk-rayeuk ka? Ha, alah hana itho, nyan itho lam nyan kupeuleueh. Nyoe yub nyoe mon nunggu keumalan. Hai. Nyoe yub droe tanyoe duek nyoe mon nyoe. Nyoe binoe raya mon. Peue-peue tapeugöt mon nyoe, peue ureueng batat-batat nyang memang hana lé ubat, nyan keunoe tacilok. Ipat hai bah mon. Bak sagoe jih ka tatôb. Nyoe ié mandum-mandum. Enak. Ha? Enak. Pane enak? Sampai trok bak binéh jih. Nyoe mon nyoe, nyoe yub nyoe mon. Eh, hai, kita gila. Ha, geunta ke? Ha, ke? Ya, nyoe ié miyueb Teungku Mala. Lagèe krueng miyueb. Ha, miyueb beureutoh keu meusigoe dah habéh, ya? Ha, miyueb beureutoh keu meusigoe dah habéh tu. Tapi han beureutoh. Ha, na beureutoh. Teungku Mala. Ha. Oh. Brat lé. Jadi, meunyo awak ka beutôi-beutôi batat hana lé ubat, peuteubiet lam peunjara, nyoe keunoe tiek. Leubeh gèt meuninggai daripada muwét-wét lam donya, hana ileumèe. Hana peue ka lé ka tok-tok hai buloh ié. Ka jingeuet, ha? Ha, beutôi teuma? Ha, ka beureh. Ha, assalamualaikum ju. Assalam. Oh, ureueng gi meuseulaweuet saboh. Ci meuseulaweuet. Serta lagu, lagu lé baru seulaweuet. Ha, oh, kasidah lé saboh. Kasidah. Biasa kan kasidah bak pidato ji. Kasidah peue? Barang kapeue lah.